Assalamualaikum mga pagari. So for today's video, na kataya pman a imblog tano pman a everyday routine tano. Giya di masosowa tano o manggawii. So makanaw ka, na kataan miyakalakalat so walay ngka, na tapos na pnanisiyan ka pman a magabi pman a koto pman. Na kataan imanto na tig iyan rkano giya kapananisiyan ami. Na pakagaan tano bo dn ka amay ka kowan a biyokl kano. Kataan so giyangkai pangtong kano, an pn a galbk ta ka madidi pman mambo a na psolid a pirak rktao giyoto. So kataan, ino kami ka next na i-vlog akn a giyangkai pamanggoalan a manga bracelet para na ko kaka akn. So kataan skaniyan, ana manga tali, ano pn a manga, basta manga bololoy anan. Kataan so wata akn mambo si Fatima, pgogopan ako niyan, miyakalakalagan a wata. So maito pn a pgogop dn na kataan vlogger pn, maito pn a vlogger, di practice. Ano mambo so oy? O nga pala, adn mambo sa kowan akn, adn a YouTube channel akn, na o ba kabaya kano ron mag-subscribe, na please subscribe. Ilagay akn so link iyan san sa giyanan a comment section. Adn man mambo a kowan akn, na ron ako ron pkasokay na saya, na tapangan tano, ito ko siya tano mambo o dara, o manga pagar. So kataan bo kataan, ipnisiya tano anan ka miyakalakalat, na imanto pn a miyakasaolan dn, dn na minisiya giya pn. I-vlog tano ko na mamanti na ipnisiya tano a giyanan a manga kowan tano, mamanti bo anan. Na maya na ka mapita na dn a kanisiya, ikambokolan ka man aki manga pagar, ay naw, ay naw, sa kadakl a galbk sa walay. Na kataan giyanan, giyanan mambo so manga pd a manga tanan a manga beads, manga kowan, manga awid anan mambo o kaka akn, na para mambo sa giyanan lagi a pangtog ami, na ino ka next a katerangan ako mag-video, na ipikil akn rkano a giya manga giyangkai pamanggoalan a manga bracelet. Ago khapakay pn a necklace, pero da ko ron pn pangbaal sa necklace ka kowan. So kataan payopasan tano giyanan a manga didalm iyan, ka imanto bo anan na kasaolan a manga pagar, na go ta bo di makapamayopa, sa kna ba pman, pero so kaplompiyo lagid anan talaga, ino di kagaga, salakaw pn so biyaya, na salakaw so gigid ni ka, kapamilya, ino. Kataan so wata akn, siyami pmangonoto sa kombong. O, di ba? Na di niyo, no, di niyo di baboy o kakataan a giyanan i masosowa iyan, na di kano, ino kadap sa man iyan, adap niya basira kano pamaka, kna ba ta pn sikat, na sa comment sa manga sasakit na do di tano katawan. Na giya kinowa ta ini a kalaylala ka mamanti na pag-vlogger ta kon mamanti. Na ba ka sa kowan sa YouTube, manga pagar, panotoln ko rkano na adn a manga sobra 5,000 or 6,000 dn so kowan akn roo, subscriber akn roo na. Na ba ta roo ba sikat kaya manga kowan ta roo, manga content ta roo na manga kapaninindaan na. Adn mambo manga vlog-vlog isa ko roo kami pn oto opama sa indara tila mababaling na giyoto na. Imanto na sii tano sa ingd na giya manga vlog tano na roo na manga Tagalog pn on mamanti a manga katero tano roo ka. Mamanti na manga Tagalog, ado, niya makatoab si Tagalog si baboy iyo na kataan a Mranaw ba na ti Mranaw ta mambo na o. So giyoto ba na o di kano ron bklaan a, khapakay man a i-share iyo, go kinoto ko i baboy iyo, ka da tano pmakowa giyoto a 6,000K, 6,000K, 6,000 minutes a kailangan a pkhakowa sa giyangkaya kowan, tonaa i ngaran aya, Facebook. Oway, na giyoto i kailangan iran makowa ngka oto, na khapakay dn a na pkhokit rka a manga ads, na giyoto i psokay rka, na giyoto. O ba kano di, o ba niyo kiyapipiyan so lagid a manga vlog, a manga daily vlog. Kataan so pipiyan i baboy iyo, kiyapipiyan iyan anan. Ado, di angka tano sa kamo na mata, na kna ko pmbokbokl na so kapangdt a igira na pagiraw dn si Mahela, si Mahela tig iyan ado. Pd-pd ka bo na pangdt angka dn a giya manga kowan ka na katerangan ako na pangdt na kna anan. Kataan o dn tano na inabalian palangga na angkatan. So giyoto. Kataan pgogopan ako a giya manga pd a manga wata on. Di ba, makapasad ka oto si Mahela miga. Na giyoto, ilay man lagid anan dn daw, sa kombi lagid anan a pananisiyang ka, na koto so manga wata ka, na pngowan pman. Na da, di kan khapasad, imanto na minisiyang ka, na amay na koto pman. Na giya dn di kowan talaga, giya i buhay. Na koto. Ini so bong tali baboy iyo, na kataan sii tano pn sa sala, giya sala miyadn a tagoy, na kataan koto so tolang a miyakakowan-kowan, o miyaboriboring. Ito nga di ba mikiklas so manga wata, na giyanan, di ba morning, na da pn a light ami, ka every day dn on na, da dn on a light, na kapakalight iyan on a gagawii, ay naw. So kapamipi na tetaman. Amay ka pamipi ta na gagawii, ka giyoto bo iyan a light, na di ta mapngo so ka grabe so pipiyan, ay naw, tomo so washing. Ka miyakapiya tano pn iyan ka ini-post oto, aya ko na kapakalight tano, na kna ba bo sa olan ka manga matipn ko na tano kon makalight kon oto, di ta bo oto katawan a, ay naw, miyakapiya dn aki, okay lang o da light, okay lang o da light na sa raan a ig, kay so kapamipi, so kapanala, di ba so kapigo, kailangan talaga so ig na. Kay skami kna ba pman masyadong malayo sa kowan, malayo Tagalog. Na ba pman matanto mawatan sa kowan, lawas a ig. Pero di ba, igira miyalayam ka sii ka bo sa walay, na giyoto lay do margnrgn rka dn. So kataan, ano man a, di sii tano a tolang ami anan, na kagiya ko biyokl ako, na kagiya ko kawan ako, na domiga ako, na miniga ako, ba na kataan, ini di ta kna kataan, i-post akn imanto, na giyoto, assalamualaikum, bye-bye. Ba niyo kalipati a i-like iyo so video tano, o. Pero da niyo kababaya na kapa-skip kano, ka kna ba sa ano ptgl a manga pagar. Na giyoto ba, na giyoto, kataan miyapasad, bye-bye. If you like this video, like and share. Thank you for watching. Don't forget to like.